Ham ti hi chomcha in seikhom ding kadei in, Pathen thiltong chu ipi ham ti hi. Hijeh a Bible text a isim diuvin, Potdoh bu bung 37, Exodus 37, 1 to 5, sunga isim u hitin. Bible choi ho dingin, Potdoh bu bung 37, chang 1 na pat chang 5 chan. Phengmai 127. Phengmai 127 noi. Bible chang chen sim kate. Bezalel chun thingkong ding chu thing kithing jengin asemin, adunglam tong ni le akeh alhingin, availam chu tong khat le tong keh alhinge. Chule atun chu tong khat le tong keh ma alhingin ahi. Chuin aman asung le apo chu sana thengsel in aloi jolin, akimvel a chun sanan ajem kol chet in ahi. Chule aning li a apang dingin sana chaokol li alhan, apang langkhat na chaokol ni apangin, apang langkhat ma chaokol ni ma apange. Chuin moljol ni asuiyun, athing chu thing kithing ahin. Hiche jong chu sanan atom jolun ahi. Chule thingkong putna dingin moljol teni chu thingkong pang lang tua chaokol li sunga chun athil lut in ahi. Pathen in athu phatthei boh pi tauhen. Pathen thingkong ipi ham, Jerusalem houin chu itabang ham, hoilai a um ham ti chu chomcha in sei ding ahin, hiche lai a hi Pathen thingkong sunga hi ipi um ham iti ahile ihet jing sa un. Sinai mol a um lai uvin, Pakai Pathen in Mosi chu akou touvin mol chunga chun dan ana pe ahi. Hiche dan apehna songpheng teni chu kikoi ahi, akiti ahi. Ahile, Hebrai bung 9 chang 4 na chun, hiche songpheng teni bou hilouva, hiche sunga hi Aaron tenggol jong um a, chukit le manna, Egypt gam, gamthip ahin jot lai uva, manna akoinau sana bel jong chu kikoi ahi, tin asei ahi. Hiche jouse chu kikoi a, hichu Pathen lhagao vin achenpi a. Hiche Pathen thingkong chu noise tah a gatong kha mu jongle Israel chate thihil jeng u ahi. Hia chu ama lungsa tah le ngailut tah ahi, ana bol u ahi. Hichu Pathen thingkong umji dan ahin. Hin sei bang uva chu adung hijat, avai tong hijat ti ho chu ahin sei tan, tong khat le keh ti ho hi. Hichu sana thengsel a ana tom jol ahin. Hiche lai chu Bezalel kiti pa hi Pathen in thingthem bolthemna ana pe a. Hiche ama chun hiche sana thengsel a atom jol sel a, Pathen thingkong sunga chu hiche danbu teni chu, songpheng teni chu akoi uva, hiche chu ngailut tah le jabol tah anei uva, achena jouse uva chu akilamkaisah u. Chu koima midang jong pu theilou, thempu hon, thempu chungnung hon aput uva, alamkai uva panga. Jordan agalkai diuva jong hi, hiche Pathen thingkong pu ho chun, achena diu mun umtalou, twipi hita. Hiche lai chu Jordan agalkaina diu umtalou phat na hi, Pathen thingkong pu ho chun, hiche a Jordan twipi chu akeng uva atoh kha uva ahile, twipi chu hung kidal tan jeng in. Twipi chu alang lang a ahung tan in, chua chun, tolkholai a chun, Jordan agalkai uvin ahi. Twipi san agalkai tabang uva na, achu Jordan jong chu Pathen thingkong pu ho jal a chu ana galkai u ahi ti chu Bible in imu uvin. Ani channa chun hiche Pathen thingkong jaona chun Jericho khopi jong hi manchah umlou hel a, sakol te jong ngailou, chule him, ahiloule manchah imacha ngailouvin, hiche lai mun chu ni sagi, vel sagi ti chun avel vel a avel uva, pengkul amu uva, Hia chu Pathen thingkong alamkaisah uva avel avel uva le, hiche khopi chu ana chimlha ahi na, ana janlha ahi. Chu Pathen thilbol thei kilahna, Pathen thingkong ahi. Hijeh chun Israel chate hin, hiche Pathen thingkong hi angailu mama jeng uvin. Hiche Pathen thingkong umna mun mun chu Pathen in phatthei aboh ahi. Ahile, Ebenezer a um lai uva hin, ipi hung ti tam iti ahile, hiche Pathen thingkong hi toh a um khom lai, akichol lai uva hin, ipi hung ti tam tia le, Philistine ten amaho hi gal in ahung bol kit tauvin. Gal ahin sat tauvin, gal ahung kon tauvin, Israel chate chu gal ahin bol tauvin ahile. O, hiche nikho chun Philistine ten Israel chate chu ajou tauvin, Eli thempupa chate ni jong akat uvin, Pathen thingkong jong hi alahpeh tauvin, amaho gam a akipoh mang tauvin ahi. Hiche laitah chun mi khat hi ahung lhai in, Eli thempupa koma chun, o, nachate ni jong chu athat uvin, Pathen thingkong jong chu apoh mang tauve, ati uva chu Eli thempupa tija behseh in, ama jong atouna mun a chun aleng lha in, angong hi akitauvin, athi kit tan ahi. Ahile hibang thu khoh laitah chun amonu, achapa lenpa jinu hi naosoh dingin ahung kit tan. Naosoh in ahin pha kit tan. Hiti chun naodomnu in ama chu aboipi in ahile nao anei tan. Hiche acha chu ahung peng in ahile pasal ahung hi tan. Hijeh chun naodomnu chun amin asah in, amin chu Ichabod asah tan ahi. Hiche amin umjeh chu ipi ham tia ahile, Israel hi Pathen loupina ana dalha tai tia min deilou umtah chu ahin sah tan ahi. Hitobang phat laitah a Pathen thingkong in Israel te adalhah phat na chun, Pathen thingkong in adalhah phat chun Israel insung chu boina le lungjinna, lunghemna in abom tauvin ahi. Alunghem gam tauvin ahi. Hitichun leng umlouvin, hiche lai chu Samuel themgao in avaipoh u ahin, Pathen chu amaho dia alengpa u ahi. Ahile hitia um jing lai uvin Pathen thingkong la, galadoh thei talou. Amelmateu jou thei talou. Chuphat na chun amahon ipi abol tauvam tile, Pathen koma ahung tauvin, ataovin, Pakai, leng neipeuvin, tin ahung tao tauvin ahi. Lengpa ahin thum tauvin, lengpa neipeuvin, kalamkai diu leng kadei tauve, tin Pathen koma atao tauvin, Samuel koma jong asei tauvin ahi. Samuel chu Pakai koma ataovin, Pakai, kei amaho vaihom a neipansah a, kei eidei lou hitam, amahon leng athum tauve, ati ahile, Pathen in, nang nadei lou jong chu, kei jong eidei lou ahi. Tin Pathen jong nopmo asah ahi. Ajeh chu kei alengpau kahin, kei alengpau kahin nahi, eidei lou hitam, tia hi Pathen jong agel a, nopmo asah ahi. Hijongle amaho hin, leng adei jeh u chun Saul kitipa hi aleng dingin ahin kilhendoh tauvin ahi. Saul chu itobang mi ham tile, mi sang, mi len, mi melhoi tah, lengpa dinga kilom tah chu ahi. Hiche chu lengpa in ahin kilhendoh tauvin ahile, Pathen in jong pha asahpeh tan, thao nupi tan, tin Samuel koma asei tan ahi. Hichea chun Samuel in jong Saul lengpa chu thao anupi tan ahi. Ahile thao anupi jou ahin, aman jong gal ahin hol tan ahi. Ammon mite agasat in asepaite toh ahin jou tan ahi. Ahile abana Amalek mite ahin sat kit dei tan. Hichea chun Pathen in najo ding ahi. Hijongle hiche kho mite, Amalek mite khu, nache teng ahile, abonchakeiya natha gam kei ding, koimacha nahing hoilou ding, aganchate u jong, anei agou jong khatcha nakilah lou diu ahi, tin Pathen in thupeh anei in ahi. Ahile tichun agal kon tauvin ahile, chua chun ipi hung ti tam tile Saul in ipi abol tam tia ahile, alengpau Agag jong chu ahin kipui tan ahi na. Alengpau Agag jong chu ahin kipui lut tan, ahile ahing in ahin kai lut tan, abana chun ipi abol kit tam tile aganchau, kelngoi, bongchal athao lai lai ho chu ahin kikai tan ahi. Hiche phat na chun Pathen athunung lou pa chunga chun alunghang tan ahi. Athupeh nit lou pa chunga chun Pathen alunghang tan ahi. Chua chu ipi asei tam tile Samuel koma chun, chen lang, hiche Saul lengpa khu koma hitin kasei tan, ti hin Pathen in ahin sol tan, Pathen in hiche nikho chun ama hi reject abol tan, lengpa ahina konin adei tapon apaidoh tan ahi. Hiche Saul lengpa koma chun Samuel in hitobang bang chun Pathen in sei ati ho chu asei phat in, Saul lengpa chun apha pha asei in ahi. Ken Pathen houna dinga bongchal thao ho, kelngoi chal thao ho chu Pathen a maicham semna dinga kahin kai ahi bouve ati in ahi. Ahivang Pathen adei poi na. Pathen athupeh nit ho bou chu adei hin, Pathen in athupeh nit lou ho chu itobang thilpha dei jongle, adei pon ahi. Ilungthim u Pathen ithunun nau pa hi, Pathen thu a inun nau pa hi Pathen adei hin. Saul lengpa chu Pathen lhagao in adalha tan, Pathen Lhagao in adalhah phat a chu itobang um tam tia ahile, Saul chu anem suh, anem suh suh tan ahi. Hiche phat a chu ama ipi hung chang tam tile ajona chun achapa teni jong galmi ten athapeh tauvin, ama jong galmi ten athat tan, Palestine miten. Hiti chun ahinkho kichai tan ahi. Ahile, Saul reject abol bol hin Pathen in leng khat alhenpeh tauvin ahi. Hiche leng alhenpeh u chu itobang ham tia ahile, chapang cha kelngoi ching na, kelngoi ching gamla a um, ama jong leng dinga kipum ginchat lou, mihon jong leng dinga gingcha lou khat chu, Pakai Pathen in leng ding, thaonu dingin Samuel asol tan ahi. Ahile Jesse chapate chu pasal hoitah tah mi tampi amu uvin. O Samuel chun, aban banin Pakai chi tama tia le Pathen in ahipoi, ahipoi tin. Mihem vet ding a chun achapa dangte chu ahoi thei lheh jengin, leng ding chun akilom thei lheh jeng uvin ahi. Ahile hiche ahung khat ahung doh teng ahin Samuel in, hiche vang hi mong mong tan, ahoi mong mong e ati. Pakai in ahipoi. Keiman asunglam kave, apolam kavepoi. Mihem in apolam aven, asunglam avepoi, atin. Hichun ahile acha ahung kichai tan. Ahile nachapa dang umlou hitam ati ahile, aman chapang khat aume. Ama chu gamla a kelngoi aching e, atin ahi. Chuphat a chun Pathen in, Samuel in gakou tauvin atin. Ahile gamla a um kelngoi chingpa David chu agakou tauvin ahi. Hiche phat a chun avet na ahile chapang asah in leng dingin kilom asah pon ahi. Ahivangin Pakai Pathen in ama chu hi thao anu tan atin. Hichea chun David chu thao anu tan ahi. Thao ahin nu in Hebron a um lai hin aman laltouna ahin lo tan ahi. Laltouna ahin lo lo a chun ipi ahin sei tam tia ahile, o David chun hitin ahin sei tan ahi. Asepai ho jouse chu ahin kou khom tan uvin, Pathen thingkong, i nahsah lou nau, i don lou nau asot val tai. Pathen thingkong gale lah tau hite, Pathen thangvah in amen. Hiche chu hi Pathen in adei chu na. Pathen in adei chu hichu hi sin. Hitobang ahin sei chun Pathen akipah lheh jengin, David chun amite akou khom in, gal agabol uvin, Palestine a gal agasat uvin, Pathen thingkong chu ahin le lah tauvin ahi. Pathen thingkong ahin le lah uvin, hichun ama hi akichan lai in, hichun mi in khat a hin ahin koi den in ahi. In khat a ahin koi den chun, lhakhat lhani aum uva ahile, hiche mi khat pa in chu akhangtou tultul jeng tan ahi, ahaosa lheh jeng tan ahi. Hiche phat a chun, o, David in Pathen thingkong chu Jerusalem a polut dingin ahin ngaito tan. Jerusalem houin a dingin asepaite toh, athempute toh acheuvin, Pathen thingkong chu Jerusalem ahin polut tauvin ahi. Ahin polut tauvin, o, David akipah dan dan chu, mipi angsunga chun ama hung lamkai in lengpa ahi vangin, adil kilhem louvin alam e ti chu na. Athanop dan, akipah dan dan chu. Hichea chun ama alam jeng tan ahile. Hiche alam chu ajinu Saul chanu chun window a pat ana vet ahi. Window a pat ana mu in, ajinu chun ajachat pi lheh jengin ahi. Ajipa ahung lhun in, David ahung lhun a hin, iti lom lom a lengpa khat hija hibanga chu namite masanga chu kisunem nahim ati le. David in ipi asei ham? Kei kamite masanga lam kahipoi. Pakai Pathen angsunga kakipah jal a kalam hi Pathen loupi hen na. Tuna jong eiho hi Pathen vahchoi la isah teng ule, ikipah uva ilam u hi mihemte vet dinga kilam hilou, Pakai angsunga kilam ahi na. Hijeh a chu Saul chanun amusitna ajapi jeh, Saul chanu jong gaosap achangin, cha neilouvin Pathen in chingin akoiyin, ahinkho jong akichai tan ahi. Hitobanga chun eiho lah jong hi mi Pathen vahchoi lam nom hung um ji chu na. Eiho lah hi khat ang lam jong la kive chalchul ve to na. Khat ang lam jong la katei ti chan lam di na mo kiti ti. Hichun kive chalchul ti kikhut be hulou kilam hulou ijeh chu. Chomkhat jou le ama hung lhadai ji jachat ji ta chu na. Ahinla ilam teng le, la isah teng le hin, hitia nomtah itou a isah lou chu phana anom nai na. Ahinla khut ibeh le nom cheh ahi na. Khut in beh la isah khu nom cheh chu. Ahinla khut in beh sese lou a in dindoh khu nom cheh kibeh to na. Ahin dindoh a hung lam le. O, van gam a Pathen angsunga ana kilam ji ta chu na. Van mite, ilungthim a hi van gam a ana kilhung ji ta na. Nom dan chu na. Jesu nei hinna nom, kipana thuguh chu. Vannoi hi ana kimu ji lou ahitai, Pathen loupi hen na. Hichu Jesu neite hinkho nom ahi. Jesu neiten vanmi umchan ithona u hina. Hijeh chun lam kiti hi Pathen in adei hina. Pathen vahchoi la sah teng ule, eiho lang ho hi ipi nati na, adeh da Baptist gam ho hina. Dana kikan li ding kisah u chu. La isah u jongle. No, ban hi nom hila, khum na vo jongle nom a. La isah le nom hila na. Tulang chu nom kasah. Mun bang khat khat na ba chu na. Khong hi ngan cha chang vo hin tin na. Kilam vo jongle kilam thei lou chu. Hel ta la isah vo jongle thei lou chu na. Houbung houin kiti hi khong in apui chu na. Houbung mihem mipi ho thanopsah, la nomtah sahsah hi khong chu na. Tia hoi sopi Mizo te Hmar te hon khong vo jong hi training abol u chu na. Chule eiho lah hi akitam mu chu ipi ham tile, numei hon khong kive, kivo chu. Keiho kanungah lai chu kidal teng te kana vo ji chu. Ama Mizo ho khun numei khong avo le pasal ho khun kitong nau chu na. Pasal umlou hitam kitiu chu. Pasal ho khong vo training ape uva. Mipa hoi lou le khangthah ho khong ni chan kikoi ve tau mo khun na. Chu than an ve khu mipi kipah thanom jeng chu na. Numei avo chu ase lou, kei ba houbung khat a mipa ten khong an control le kilom chu na. La an pan khu thanom mo mum jeng chu. Eiho chu numei khong vo dem lou phat le numei hon kivon te pasal hon na khohsa dih lou chu. Pa te la khohsa dih lou na. Mizo ten eiho kikheh nau kaga sei bou e na. Tula khong vo nu sopi nu chu athim in nom kasah. Tu chunga kache ho ta kache a chu. Ama hi kisei mo ta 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 keu dang jong hi che thei lou, tun lai kisotna che chu. Ama hi khong avo in tin vo, chunia chu ta mo kit pai. Khong avo chu ngan chet chu na vo. Ngoi de a khun la phara se khin. La kisa chu aji jang ta lou ta chu. Kichu de na. Kileng kha de jing de chu khong ang gui le na. Hichu hin. Hitabang chu ahin, pa ten kan ti nei ve na. Pasal hon khong vo la kilom e ti chu kan sei nom ahi na. Pasal hon khong vo na kiha jil ding. Pasal hon lang ngai ta nan pan le thanom e. Hiti chun David chu alam in akipah lheh jeng in ama chu mihem angsunga lam ahipon, lengpa ahile jong asuhmil leuva Pakai anga lam ahi na. Chu Pakai akipah lheh jeng in ahi. Pathen thingkong lhun in, hiche laltouna in lo kila chu Pathen in ipi asei tam tile David phatthei aboh tan ahi. Ka lungthim hepa ti chu David hi na. Pathen lungthim hepa. Keima toh kinaicha umpa ati ahi. Athilbol anatoh jouse Pathen lungdei hi chu ama hi na. Hichun Pathen thingkong chu ahin gelkhoh jong chu Pathen akipah lheh jeng in. Hijeh chun David chu phatthei ahin boh in, phattheina tamtah ahin sei jin, na laltouna jong hi kasuhdet ahitai. Tonsot geiya dinga nang na laltouna hi phatthei kaboh a kasuhdet peh nahitai ati ahi. Hitichun David laltouna chu achapan ahin lon a banban a lengphung gui ahung hitauvin a, lenggui ahung hitauvin ahi. Ahile achaina keiya chu koi in ahin lo tam tile, Jesu Christan hiche David laltouna chu ahin lo tai, Pathen thangvah in umhen na. Hichu tonsot, tonsot geiya ding ahitan, David laltouna chu atonsotna lengtouna ahung hitan ahi. Hichu ipi jeh ham tia ahile, Pakai anga kisuhnem a, Pathen lungthim ahet ahi. Ataoseh jongle ipi asei em, Pakai, nanga umji neihil in, kalson dan neihil in, nalungthim neihetsah in na. Lengpa chu bang michingpa hi vanga chu hitia chu tao tao jeng chu. Hitabang ahi jin, Pathen in chihna pen, David tabang leng hi aumdoh tapon ahi. Hitabang chun Jerusalem a hin ponbuh sunga hin na, Moriah, Zion mol chunga hin ponbuh asauvin, hiche ponbuh sunga chun Pathen thingkong chu akoiuvin, chulai muna chun Pathen ahou jiuvin ahi. Ahile phat chomkhat jouva chun David in in nomtah cedar thing in ahin kisah doh kit tan ahi. In nomtah ahin kisah in, a in chu ahin thenso tan, ahung cheng tan ahi. Hiche ahung cheng chun aman ipi ahin gel kit tam tile, o, kei in nomtah a kachen a, ka Pakai, ka Pathen thingkong chu ponbuh sunga ana nai e, tin apon akit in ahi. Hiche phat a chun aman ipi ahin gel tam tile, Jerusalem muna hi houin loupi tah kasah ding, ka Pathen thingkong hi houin mun gilpen a kakoi ding, ti aman ahin gel tan. Chua chun houin sah ding hi ahin lungtup pan tan ahi. Houin sah ding ahung kigot lai in Pathen in ipi ahin sei kit tam tile, David, Nangin vang nasah doh lou ding, Pathen kipah chu na, houin sah ding an gon na jong hi Pathen akipah lheh jeng in ahi. Hijongle nangin vang nasah doh lou ding ahi. Ipi jeh ham itile nang gal bol na khut a thisan son ahin, nangin vang nasah doh lou ding, nachapa in anasah ding ahi, ati ahi. Hichea chun ama chu ahung teh tan, athil ho chu agong in adung hijat, avai hijat, atun hijat, hitabanga kisa ding ti chu hoitah in agong to chet in, thing jong ijat ham akoi in, chua hin ama hung teh phat in, ama ahung thi tan, Solomon in ama laltong a chun lut tan, Solomon in kum tampi lut in, hiche houin chu ahin boipi tan ahi. Solomon khang a hin apa in gal jouse ana jo phat na hin, Solomon khang in gal aum tapon, nomtah in houin chu ahin boipi tan, hiche houin chu ahin sadoh tan ahi. Houin chu ahin sadoh tan, hiche lai mun a chun, Pathen thingkong chu hiche lai mun gilpen a hiche lai hin ahin koi tauvin, pondan lentah a ahin kaidan tauvin, hiche langa hi koima lut thei lou ding, Pathen thempu chungnung ho bou lut ding ahi. Hichea chun thempu chungnung ho jong hi mi thoi dinga hung teng uleh, akeng a hi khao akhi jiu chu na. Khao akhi jiu a ijam ta, Pathen thingkong chu ithemkhat na noise, thil ei tum, ithemkhat na thina bang anei le, kaidoh tho dinga hi khao akhipi kit, changeng abupi uva, khao akhipi kit jiu. Akaidoh tho, hitabanga chu jatah a ana bol u ahi. Pathen houin ahin thenso ni uva hin, Pathen akipah behseh in, meibol in houin chu atong jeng in ahi, lhagao in na. Pathen lhagao chu meibol in aum in, hiche houin Jerusalem houin chu atong jeng dan ahi. Chua chu Pakai Pathen in Solomon koma ipi ahin sei em tile, Ven, kathupeh nanit uva ahile, keima eiti a lai a hi kachen jing jeng ding ahitai. Nangho jong mi soh le kol a kasol lou diu, nangho hi phatthei kaboh ding nahiuve, tin Pathen in amaho chu phatthei aboh in akihahsel tan ahi. Ahile phat chomkhat jou phat ahung che chen, nomtah in Pathen chulai mun a ahung jiuvin, Pathen jong akipah mama jeng in, nom asa mama jeng in ahi. Ahile chomkhat jou chu Solomon ahung thi tan, aban a leng aban ban a ahung che tan ahi. Leng aban ban ahung kitol phat chun Pathen helou leng hi ahung umdoh tauvin ahi. Ahile leng ho lah a chun Manasseh lengpa hi ahung ha chonset dehset tan. Aman ipi ahin bol tam tile houin theng hi ahin subuh tan ahi na. Amun mun a hin, milim houna ahin koi tan, lamva hin. Chujouvin Pathen themgao ho jouse thagam ding. Aban le Pathen danbu ho jong hi halvam ding. Chulai lah jong hin Pathen milim ho ahin tundoh kit tan. Aban le khomol dunga apan, milim lentah tah kitung ho na, ana suhmitsa, ana suhlhuhsa ho chu aman ahin tundoh kit tan ahi. Hitobanga themgao ho ahin houvin achapa koma hin ahung kithoi tan ahi na. Pathen douna jeng in hinkho amang tan. Chulai tah a aman agel thupi pen chu ipi ham tia ahile, hiche langa Assyria te hat lai tah a chu amaho toh kisah thei ding, amaho toh hin kiling ding na. Amaho phattheina haosatna ho chu kilah lut ding ti hi ama a Pathen sangin chulang chu adei jo tan ahi. Hichun Pathen in, Pathen houin theng chu asuhbuh phat uvin, Pathen in adei tapoi na. Eiti a kachenna ding ahi ti jongle, Pathen in adei tapon, hichea chun hilai mun a achenna mun chu ahin dei talou jeh chun, tua pat a ken hiche mun hi kadalhah ding ahitai. Eiti a kachenna ding ahi ti jongle kadei tapoi tin ahin dalha tan ahi. Hichea aman ahin dalhah chun ipi ahin bol tam tia ahile, kisah theipi dinga ana gel mama jeng Assyria mite chu ahin tildoh kit tan. Hichun amaho ahung kon uvin, Israel chate chu a in u ahin halhahpi tauvin. Chubang loupi le lentah a kum 12 lam lutna, Solomon in ahin boipi houin jong chu ahalha tauvin ahi na. Meivang asuh tan ahi. Hichun mipi ho chu akai uvin Babylon gam a na, Babylon gam langa chun kum 70 soh in aum kit tauvin, Egypt gam a asoh chan tabang bang uvin, gentheina sangtah aga thoh kit tauvin ahi. Pathen thu angailou jeh uvin, phattheina tamtah chang ding ho chun, hitabang chu soh le sal in genthei tah in hinkho aga mang tauvin ahi. Ahile Pathen in, hiche lai Pathen thingkong jong kihalha ta, Pathen lhagao in jong adalhah phat na chun, Pathen in ipi ahin gon tam tia ahile, Pathen in dan thah ahin gon tan ahi. Mosi dan chu halvam a um phat in, Pathen in dan thah ahin gon tan, hichea chun Pathen in mihemte na, Mosi te ahiloule, mihem dang dang ho mangcha talouvin, Pakai Pathen in, Eden hon a ahin gonsa na, Genesis lang a ahin thil gonsa chu ahung guilhung in, Pathen in dan thah eipeh na ding uva hin, mihemte mangcha talouvin, achapa Jesu Christa mangcha in, dan thah eihung pe tauvin ahi. Hiche dan thah chu itobang dan ham tia le, ima baihat tho dan hitalou na. Tua Israel chate khun tuni chan geiya, Juda te khun dan hi, dan bu anei uva. Chua achateu abaihat sa um abaihat lou na. Dan kho jui u, eima koima chan dan ajui bukim jou lou chu na. Dan jui kiti hi thil bei lou chu. Tua eiho bang jong chu, dan in, jingkah a sit le hoi na kache, che jeng ding hin, dan kisim jong le kijui jou lou chu na. Nilhah a sit le kache ding ti jong le, ajui jou lou ngen tabang hi. Dan kiti koiman amo jui jou lou hi na. Chule dan meimei a chonphat kibol kiti Pathen in adei tapon. Hiche phat na chun Pathen in ipi abol tam tia ahile, hiche Jerusalem khut na kisa temple ho hi Pathen in achenna dingin adei tapon. Achenna dingin alheng tapon. Pakai Pathen in ipi asei tam tia ahile, ama khutsim mong mong mihemte na. Ama khutsim mong mong mihemte hi dan thah, ama chenna ding, houin theng, houin thah ding chun eiho hi eihin kilhen tauvin ahi. Corinth bung 6 le bung 9 a chun ka ngai le, nangho tah chu ka in theng nahi tauve. Ka in theng sumang a chu, keiman ama chu kasumang ding ti Pathen thangvah in na. Hitobang chu Pathen in dan thah ahin peh na diuva hin, mihemte mangcha talouvin ama tah chu ahin mangcha in, hiche dan hung peh chu songpheng a kijih hitalou na. Lekhatui a kijih hitalou, mihing pheng a kijih ahitan. I lungthim a kijih lut ahitan. Jesu Christa i nei teng le dan chu kibaihat hijongle hetsa ta chu la na. Hichu ngailutna dan, dan thah chu ahitan ahi na. Ngailutna dan, ka lamkol jong hi kibouvin jangtah ahi ti chu. Houin kai hen lang, Pathen natoh hen lang, thil pha bol jongle Jesu neite dia chu jangtah ahi na. Ahivanga chu Jesu neiloute dinga chu dan ho jong hi agih agih ahi. Houin kai jong gih ahi. Taona man jong gih ahi na. Ima jouse hi gih ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa i nei a, Jesu Christa i nei teng ahile, chu ho jouse chu jangtah a kipo thei ahi. Hiche dan thah chu Pakai in eipeh uva, Jacob sung koi vet na hile, nangho tah chu ka lekhathot nahiuve, ti hin Pathen in asei tan, eiho hi Pathen i sim diu ahitan ahi na. Ahile, Jerusalem chu bang houin loupi le hoi chu, suhbah phat na chu achan chu ipi ham tia ahile, halvang chu ama chan ahitan ahi na. Tunin jong Pakai Pathen in, hiche houin, tuna eiho houin hi, imacha lou chu, min a crore crore a sa chu na. Houin loupi thei dan dan chu, Pathen kipah chu. Ahivanga Pathen in houin hi chenna anei talou ahi na. Tuna mi tamtah in, Pathen houin hi chulai a hi Pathen cheng dan in igel uvin. In langa ihung kisutheng uvin, i kheini ho, i beri ho in dalha jiuvin ahi. Ju don ho jong, ju hin don louvin na. Beri cheh ma jong, i beri in dalha uvin ihung jiuvin ahi. Ahile chulai hin thengsel in houin ikai jiuvin ahi. Ahile houin thu hung kisei sot thim a, houin hung sot thim le, aning kital ho khu, nisa ne ho hi kit jiu chu na. Kheini duchat jeh a tou thei lou, beri duchat jeh a tou thei lou, houin asot nai tin tin, ahivang TV vet le jan khovah lam kihe lou ahi na. Hitobang chun, hinkho hi mang uvin, ahinla Pakai Pathen in ipi sei ham tia ahile. Hiche hi, hiche hi, ipi tia eiho khu, Patjang na. Patjang te houin hi ka in ahi ti talou chu na, Bible a khu. Hiche hi eihon Pathen ihoukhomna dia kisah u hin, jabol ding mong ahi na. Jabol ding mong ahi. Thengtah a iman diu mong ahi. Ahinla Pakai Pathen hiche sanga lujo le loupi jo chu nang chu ka in theng nahi ti Pathen thangvah in na. Tuna isei nom u chu, hiche in theng Pathen houin, Jerusalem houin hi, tuna nang le kei chu hitan, hiche ijabol teng uva le, hilai mun hi jabol sa ahi na. Chulai ijabol lou ahile, chulai hi itobang jabol jongle hen, jabol lou ihiuve tiu hi na. Jabol lou sa ihiuve tiu. Tuna Pathen thingkong ipi ham. Pathen thingkong chu tuna ipi chu hitam iti ahile. Tuna Pathen thutah na, huhhingna, Jesu Christa lhagao, pengthahna thu kisei pau, pengthahna thu, pengthah hina, Pathen thingkong chu ahitan ahi. Hiche Pathen thingkong aumna mun mun chu phatthei achan a, akhantou banga hi. Koi hijongle Christa lhagao Pathen thingkong umna mun mun chu Pathen phatthei aboh ding ahi. Tunin Pathen chenna in nahi a le, Pathen in David in ipi asei em tile, keima kachapa na pat tu ka upat chan katehse chan gei, midih thipdon louva kikoi lam kamu khapoi. Achate khutdoh a vah lam kahe khapoi, ati uvin na. Hiche tobang chu Pathen nei kiti chu mite chotpha um nailou ti Pathen loupi ahi na. Tunin kei jeng jong hi, kapenthah masanga chun ipi kati ham tia ahile, katahsa mit bou gel a vah in ahi. Katahsa mit bou vah in, kei chu chonpha kakisan, kaneo a pat a chu hung kut tah vang kahi. Chonphatna natoh jeh a sochat ding le, kei hi kapenthah ngai ponte kati uvin na. Penthah hinkho kikhel ati uva le, ipi ahi ding o tin kana lungdong jin ahi. Ahile mi apengthah hinkho kikhel ho chu number 4 ju aneh a, angol teng le chu hinkho kikhel hinte kati jin ahi. Ahivangin la, hinkho kikhel kiti chu imacha kinei jong hinkho kikhel um ahi na. Kei hinkho a ka experience u ahin. Hiti chun katahsa mit bou ana vah jeh chun, kei hi kapengthah lou jeh chun kalung among thei pon ahi na. Chonphatna ahilouleh houhutna tah chu hinkho kana mang nan. Ahivangin, pengthah lou ho chun pengthah nei kei in, pengthah hon vang kapengthah lou ahi na, hah kakisah vang a chun. Hitobang chun hinkho kana mang in ahile, kalunga sunga jong in, kalung among thei pon, Pakai, lungmonna iti kanei ding ham tin katao jin ahi. Ahile kahung jinei kit tan, kajinei a hung kapengthah nai pon. Hiti chun Pathen koma kahung tao jin ahi. Kahat kom le sohcha din kakigel jin, kahat mo kom le sohcha lou din kakigel jin tan. Hichu lungmong theilou na, lungmong theilou, lungdet theilou hinkho chu. Hitobang a hinkho kaman jing lai in, kahinkho genthei lheh jeng in, jan khat jong hi kahung khah lou a le, chuchu kahin gel le, tubang thi ta leng hoilang kajon ding o ti hi kalungthim a um ta le, kajotna ding chu kahe thei tapon ahi. Kathoudoh tan, Pakai, ipi kati ham. Pengthah dingin la, kalung among thei pon. Pengthah lou dingin la, kahinkho man hi pengthah toh kilou na. Ipi kati ham tin Pathen koma kakap tan ahi. Kalung genthei lheh jeh chun. Hiti chun hinkho kamang, Pathen koma hiche lungmonna, pengthahna dihtah neina ding katao tao jeng in ahi. Ahile kakigel jin, o, kapengthah lou le hitobang in hinkho mang ponge katin. Kada, ada da chun pengthah dan kakigel lha jin ahi na. Ahivangin chomkhat jou le kangai ngai kahi jin. Keima jong livei tah kana pengthah tan. Ahivangin chomkhat jou le kapengthah chu angai ngai kahi kit jin tan. Kalungmong thei kit jin tapon. Vanal Sailo la sa chu. Cross thung louva pengthah te, huhhing chang lou ding ati ko. Cross bah hi kilungmong chu na. Cross bah Pathen in hol teng ahile, cross bah in san teng ahile, hiche cross bah hung lungmonna khat, lungnavahna khat hung kinei jin. Hiche phat na kona pengthah dan a ima tao pai talouva, pengthah dan a ima le, hitia chu kium den jeh a chomkhat kilam bol bol vang a ko, kiti le na, kilam thei ji talou. Cross thung louva, avah a, cross thung kon le avah a in sat teng le, cha chu kilam dan se ta ni. Cross mun kipha ji talou na. Cross mun ilhun teng le, cha chu ihinkho kikhel a, cha chu pengthah kihi ji. Pengthah kiti chu hinkho kikhel ahi. Ahile hitobang a hinkho kikhel kalungdon jing lai in, Pathen in, anaite dingin nailam chan um e ti bangin, kei jong, hitia kagel jing a, katao jing a Pathen koma, He Pa, ipi ti kahin tia katao jing lai in, camp ho jong hitalouvin, 2006 Christmas laitah hin, kineosahna thupi nei tong kha mama jing in, chonphatna kisun kiti jong Pakai a te kiletsah chu na, Pathen mu theilouna dia kiletsahna hi, Pathen mu theina dia dan lentah khat nahi. Kei jong min chonse kahet tin, ei chonse lou kia chu kisei theilou na, chonpha dan a na kigel gel jing, chea chu kipengthah theilou dan ahi. Hiti chun 2006 Christmas 25 ni a kichai ding hiche ni chun, 25 ni sun a pat in ja kasah la hi, sah ding kalungthim in eiphut lheh jeng in. Chuphat chun kei jong nilhah tah koma in kadingdoh in, hiche kahaosatna Pakai ti la chu kasa, sah dingin kakigong in. Eipao a um nailou ahi jeh chun kei jong mite hetthei ding ahin na, eipao a hin kaga sei in ahi. Eipao a thu hettheina dia kasei laitah hin Pathen in kahinkhoa hin na eintongkha in, Pathen in keima eintongkha tan, Christa genthei thopite chu mi haosa pen ahi, Pathen loupi hen. Ajeh chu ipi ham tile keima hi chonpha kakigel a, lamkai jong hi kanunga pat a kapoh to peh a kajinei chan dia, kajinei jong chairperson ho kapoh kit a kahi, Pathen na kantoh. Hitobang a hatah a kakigel jing lai chun tichun, katahsa min hin vannoi hoina le loupina bou amu jeh in, tichun haosat ding, kajipa service bol lou nei hi vangin, kalung a kim thei pon, sum le pai hol ding, network ho ho a kajao in, sum le pai hol a hausat ding, ijat jat a nom tah a hinkho man ding ti kalungthim khe jing. Hijeh chun sum deina kadimin, hausatna, building, car ho deinan kadimin, kipana kanei thei pon, lungkimna kanei thei pon ahi. Hiche laitah chun Pakai in Christa genthei thopite chu mi hausa pen ahi, tin kei a hin na ahin tong tan. Hiche nilhah chun Pathen Lhagao in eitong kha tan. Sopite ho, pengthah kiti Pathen natoh ahi na. Pengthah kiti Pathen Lhagao natoh ahi. I pengthah theina dia lampi kilu hin, Lhagao natoh, pengthah vang chu Lhagao natoh ahi na. Pathen Lhagao in eitoh kha teng le, mitphat kha lou jong, tahsan ding kum tamtah kana hol le tila sem pan na. Pathen Lhagao in toh kha khu mitphat kha lou hinkho kikhel ahi na. Hitobang chun chuni jan chun kahinkho kikhel tan. Kahinkho a Pathen in ahin tong tan. Hitobang a athu kasei jing lai in, Pathen in kaneo a pat a eingailutna hi video screen a kive bang in eimusah tan. O, kaneo a pat damthei le eipeh a phatthei boh a, jipha eipeh a, milen milen a eichensah a ti chu kahin gel jung jung chu Pakai a kakipana thu ho jong chu kahin phong tan, kapum in ti chun Pathen koma kipa thu ho jong chu kahin phong tan. Hiti chun thilha chu kasa in, hiche ni jan chun kaikhom akichai tan. Akikah lhung kei chun kamitlhi long in, bu kaneh jong le kamitlhi long in, ajeh chu ipi ham tile kakipana mitlhi chu kang thei tapoi na. O, kei mi chonse jeh a Pakai Pathen ahin na peh a. Chonse lou, chonse a kigel a ahin na hung peh a, genthei ten chan hung thoh a. Kei chu ahuhhing a kaum kati le kakipana mitlhi chu alung kang thei tapoi. Aban le, Lhagao mangthai, Christian lah a jong atam, amangthai atam ji Pathen in eimusah tan ahi, ka lhagao min ahi. Ken masanga chu Bible choi a ju don lou a, hoitah a hinkho in kai jouse sohcha dia kagel. Ahivangin a Pakai, Christian lah a jong kei tabang a pengthah lou a Pathen hou, amangthai atam ji musah tan. Hiche burden lentah chu kalungthim a hin eikoipeh tan. Kalungthim a hin kapotna mama jeng in, bu jong ne thei lou, tui jong don thei lou. Chuho burden chun, pogi chun hinkho kamangin. In a katao jong kachim thei tapon. Lamka langa hin taona mol hoa kagache jin, Pathen koma kagatao jin, kagakap kap jin. Hiche kataona thupi pen chu ipi ham tile Pakai, nangin lhagao mangthai atam ji neimudoh sah ahitan. Hiche lhagao ho huhdoh lou vai, leiset a hin man neilou a kahin dem. Imacha bol theina kanei pon he Pa, ipi kabol ding hitam. Hin man neilou a kahin sangin, kahinna jong hi la jing tan, kahin nom poi tin. Kahinna la jing tan Pathen. Lhagao mangthai khat beh huhdoh lou a kahin sangin, tihin Pathen koma kataovin, Pathen koma kakap kap jin ahi. Hitichun kahinkho hung kikhel tah jeh chun, mi jouse hinkho kikhel ding, pengthah lou vangam lut theilou dan kahetchen phat in, mi jousen Pathen anei ding kangaisang mama, kadei mama jengin, hitichun kapumin mangthai ho dingin taona kahin mang jingin, tichun Pakai ipi kabol ding ham kati jing lai, Pathen in, kei lasa hi kahinna tabang in a, thu vang kasei thei poi. Lasa hi kahinna tabang ahi jeh chun, la hi kahin sasa jing in ahi. Kajinei jou chomkhat jouvin, nupi kihita, lasa ngai tapoi tin, la jong kahin sa talou hi. Chujou chun Pathen in lasa ding kalungthim pumpi a eikoipeh tan ahi. Lasa ding kalungthim pumpi a hung tan. Ahivangin la kei minun la kasah ding chu, o, sum le pai ngai in. Kaji lou la ichate school kaina in, jouse kimanchahna kitoh chet chet in. Sum le pai ngai jin, ji le cha dalhah ngai. Ipi tikin la kasah ding ham ti hin kagel in, kasa pon ahi. Ahile lha ni lha thum jou ahin, kalunga vang aum jing in, ahivangin kabol nom pon ahi. Ahile nikhat ni lupna chunga kabohkhup ma taona kaman, Bible kasim lai tah hin, kalungthim a hin gamla hi, ti sei da ha, lampi kivat tabang hi kalungthim min in aum ahi. Hiche ni chun kagel jouse hi avong jung jung ji, avong jung jung ji ahi. Chuphat na chun, o, Pathen in eisolna hinte, tin kagel in nilhah in kataona room a kalut in ahi. Taona room a kalut in, He Pa, na vahchoi la kasah dingin nangma deisah ham, nangin neisolna ham, nangin namanchah ding ham, ti hin Pathen koma hoitah in taona kamang, Pathen kadong tan. Chuchun Pathen in Isaiah 43 a eihoupi tan ahi. Kicha hih in, twipi lah najot teng le, twipin naval hung den lou ding. Meikong lah napal teng le meikong in nakah mang talou ding ahi. Nel lah a twi kaputsah a lui a kalonsah ding ahi, tin Pathen in eihuhpi phat o, Pakai, kipan tange kati. Chuni kho chun Pathen koma kakilhan in, achu la hi kahin sah ahin. Volume 1 kahin sem dia, kei hi kahina mong mong hi mi koma thil thum theilou kahi na. Mi koma thil thum hi kahahsa kasah pen. Ahile la kahin sah ding phat na chun thum ahilou na chun kabol doh jou lou ding um tan ahi. Chuphat na hi kei jong hi mi koma in akah le chini kachoi. Akah le acha kachoi, ahaosa jeh chun mapom sum kaga thum ji tan ahi. Kalampi chu akikhel tah dan dan chu na, kalunggel jouse chu akikhel tah. Hinkho kikhel kiti hi, tepi ding umlou chu, amasa tin um chu, tuni tin um e, na, kile tun ahi. La sim pa, hinkho thah mel akidang in, lhandampu kamu in, ati la hi, ahi dan dan chu. Thilsem ho chu kidang hilou in na, ilungthim akikhel phat na hin, ivet jouse chu kidang jeng in, ivet jouse chu ngailutna akidim jeng chu na, ngailutna akidim jeng, Pathen hi ngailut ahin, ama lhagao chu ijam teng le, ngailutna akidim jeng in na. Hiche mihem ho keu hilou, athilsem jouse hi kingailu jeng in na. Hitobang ngailut chu, hiche chu hi Pathen thingkong chu na, hiche Pathen thingkong hung na chu phattheina chang. Kei jong chu kapen lhah masang in, hausat ding kana dei, sum kahol nei vang kahaosa deh poi. Ahinla Pathen thingkong chu kei a phat in, Pakai Pathen in phatthei boh in, katoh lam lam phatthei boh phat chun, kanei bul lou eineisah in, kachan bul lou eichansah in, Pakai Pathen in hausatna jong eipen na, masang sang in kati na, masang kana vaichat na, kana vaichat na. Hijongle tuhin Pakai in, von hoi tah tah jong eipen, car jong eipen, in mun ho jong eipe tai, mi ding ima hijongle na, keiho imacha lou te dinga chu, service neocha te dinga chun, Pathen in eidonsang tauvin, kaumnau bul lou a, kachapa jong Delhi mun a lekha sim thei Pathen kathangvah e. Hichu Pathen neilou hi na hichan chu kachan lou ding kati nai na, Pathen thingkong umna chu Pathen in phatthei boh ahi. Hitobang chun la kahin sa tan, nikhat chu mun khat a che dinga hi jingkah kakithou a, kachate jong neo nalai hi. Tachun bu ho kakihon doh vang changin. Tachun che dinga kahung kigot lai hin, go ahung ju kit in ahi. Chuphat chu katha se behseh jengin, kataona room a hin kalut in, kakap tan in. Pakai, che da tange, lungset tah in, bol da jeng tange he Pa, hahsa kasa val e tin, Pathen koma katao in. Pakai, nei ngaidam in, bol da jeng tange, hahsa kasa val e tin, Pathen koma katao jing lai in, kalungthim a ipi hung kilang ham tin, o, Pathen eingailut nau, eiho dinga ajachatna, eiho dinga ajumna, thilse dan a um nau. Tuna Pakai Pathen hi cross a kikhetbeh khu ivet vale min venhoina dinga dil achenpeh u ahi na. Adih tah chu hiche a kikhet lai hi, dil jong akichen lou, akeu chang a hi, jum le jachatna thu. Hiche ipi jeh ham nang le kei jeh ahi na. Nang le kei hin theina dinga aman adil jong chenpeh louva, jum le maimo a tai, mipi angsunga kikhai kit ahi. Hitobang jumna le gentheina thu ho. O, atahsa chunga thisan long ho. Aling, alu, aling lukhu kikhu ho. Chukit le akhut akeng, thingkil a kikil ho. Kan geldoh phat in. O, he Pa, nei ngaidam in katin, tichun kakap in. Nei ngaidam in Pakai, che kit tange he Pa, katin. Achun kahung kigong doh kit in kahung che in. Pakai Pathen in, hiche Bible chang a eihoupi na hi. Eimolsopi jing in. One kahin sem chai in, abana ho hi, mi hon. Kei jong hung pom nge atiuvin na. Tichun aban ban kahin semdoh, volume 5 chan kahin semdoh. Chuho jouse Pakai hausatna, hiche lai a nel lah a twi kapupsah ding ahi na. Meikong in jong nakah vam den lou ding, twipin jong nagan um lou ding ti jong. Pakai in atah atah eimusah jin Pathen kathangvah e. Tuhin sopite ho, Pathen thingkong chu agelkhoh pa le agelkhoh lou pa hi ko chu ga ngaito u hite. Tuni leng che hi hon ina, Saul jong lengpa hi laltouna alon in. David jong lengpa hi laltouna alon in. Ahile, Saul chun Pathen thingkong hoiya um hitam ti jong agelkhoh pon e. Pathen thingkong hoiya um ham ti jong ahe pon. Laltouna chu alon in, gal ahin jou nai, gal asat nai, gal ajou nai. Ahivangin la Pathen thingkong umna lam ahet phah lou jeh in, Pathen lunglam ahethei pon, hichun ama insung chu itobang ham tile, agui jong atong tai na, athusim akisim thei tapoi. Tunin Pathen thingkong khohsah pa le khohsah lou pa chu itobang a kikhih hitam na. mipa jong, mipa cheh ahi na, mipa cheh lah jong chu Pathen thu khohsah, Pathen thu khohsah lou ho chu kibang lou ding ahi. Insahpa in Pathen thu khohsah, Pathen thingkong chama insunga ama hile, hiche Pathen thingkong umna mun chu Pathen akhantousah ding na. Julop pa, Pathen hephalou pa, Pathen gelphalou pa, insung chu khangtou ngailou ding ahi. Nu kikah jong, nu cheh hijongle, Pathen thingkong gelkhoh pa le, Pathen thu khohsah lou nu chu kibang lou ding ahi na. Akhantouna kibang lou ding ahi. Hijeh chun tunin ibol u hi kipa um lheh jeng in. Hiche bol dinga nomtah hin, Pathen thingkong chu David in kalenga akitao hite, ati na. Eden hon a chu Pathen thingkong amangcha hi, tuna lenga dinga ihol thei jin Pathen ithangvah ding ahi. Tuna hi ikile polut vai le mi vangpha hi ding ahi na. Ikile polut vai le mi vangpha hi ding ahi. Hiche Pathen thingkong umna chu insung khat a ama le hiche umna insung chu khangtou ding, phatthei chang ding ahi na. Tuni ithupi uvin, numei ching, numei pha ati hi. Koi ho chu numei ching tile, Pathen neinu chu miching ati na. Numei pha, Jesu toh umkhom nu chu numei pha ati ahin. Hiche thupi u hi jinglam le ichepi ding ahin. Tuna hiche Pathen thingkong gale lah na dinga camp ibol jiu ahi. Hiche ibol u apha nge jin. Camp hi adang dang a jong akiche nai, pate camp, ahilou le chate camp ma jong akiche nai hinla. Ken kagel khoh pen hi, nute camp ahi, akiti teng ahile, kathanopna pen ahi na. Kataona pen chu Pakai nu tamtah lhagao nei pen tia katao. Ipi jeh ham itile, adang ho jong chu kingailuna na. Ahinla nu kiti hin, Pathen anei ahile, hiche numei pha umna insung hi na, khangtou teitei. Family insunga hi, mopohna 50-50 kiti jongle, alhangpia nu mopohna atam dan le alet dan 80% insunga nu khut a um chu na. Chua hi nu Pathen anei lou a le, hiche mopohna lentah hi ajo ngailou. Hijeh chun nu in Pathen anei ding kagel khoh pen tah ahi jeh in, tuna hi nu camp a kou hi kakipah lheh jeng in chu kipa thu kahin sei ahi. Tuna isei nom u chu hile, Pathen thingkong chu Pathen thutah toh a tuhin ahitai. Chule Jerusalem houin chu nang le kei ihitai. Hijeh chun Pathen intheng sumang ho chu achan u chu halvam hibangin, eiho jong chu Pathen intheng isuhbuh uva le ichan ding u chu damun a halvam ihi ding ahi. Kei kanupi jong in pom khu a kanem. Kapengthah tai kati jin, kapaidoh jin ahivangin chomkhat joule, hiche pom khu a meimei hin vangam hi ting jou ponte kati jin, kanung neh kit jin ahi na. Kanung neh kit jin ahi. Ahivangin la, o, Christa hinkho kakikhel phat chun, kahinkho kikhel phat in, koima chan nahi ati tapon. Hijongle Pakai in se le pha eihet, eihil phat chun, ama danbu eihil phat chun, hiche jouse kidah umtah hi kahet chen phat in, hiche jouse chu kapaimang tan ahi. Hichu kadu lou hipon, tua jong kaduchat jeh ahivangin, hiche Paul in hiche jouse hi etobanga kagel ahi ti chu na, kakidah ahi ti chu. Tuna jong kadu mama jongle tunin, itobangin lakh khat toh nipi thao jongle kaneh talou ding ahi na. Hichu Pakai jal a etobanga kagel ahitan ahi. Chonset noi etobangin gel tengle Pakai lungdei hi ding ahi na. Hichu ahin tuni hin, eiho jouse hi manlu tah ihiuve, pate jong, khangdongte jong. David chu kigel lou beh, koima chan tahsan lou beh chu ipi dinga leng hung hi ham iti ahile, akhangdong hoilai a Pathen agin jeh ahi na. Ipi jeh a kelngoi chingpa chu lenga hung kilhengdoh ham iti ahile, ahinkho manpa chu ahi. David chun kelngoi ho aching in, Pakai chu kelngoi chilai chingpa ahi ati, ama hinkho, aman kelngoi aching chu ajih ahi na. Kelngoi achin lai chu koima chan amu lou chu, apa ten jong amu lou, koima chan amu lou. Eima kitah tah a hinkho man a, kelngoi ho chu, aneo ho hin tui alum jong hi na, alum jong hi adon thei lou chu. Chuphat le chun anou neo ho chu akai jia, apui jia, tui veina ahol lele jia, tui veina pang dunga apui le chu na, tui veina ho hi aga donsah jia, lungset tah a vet. Lim le khao aho teng jong ateng banga hi ahuhdoh jia, amaho lungset tah a ahuhdoh kit jia. Ahile gancha sahang ho, vompi humpi ho ahung teng jongle aman adal jia. Kelngoi ho chu aman, hitin ana pat ta jongle, David chun adal a na, akha akaopeh a, ahuhdoh jia ngailut tah a, akelngoi ho chu ahuhdoh jia lungset tah a, avel in ahinna pumpi hi akelngoi te dinga ape. Hichu Pathen in amu ahi na, mihem koima chan amu lou, Pathen in amu jeh a chu, o ama hi lengpa hin amite angailut e ti chu Pathen in ahe. Tuna jong khangdong ho, i kitah ahile, kei hinkho ka ga vet ding ahile, henge ama pha jong um nante, kei mudoh na hin, khangdong lai hin, ka loi ho chu kei sang a hoi jo uvin, lekha jong a them jo uvin, kei hi, ka hung khan le ka hung ngah ding lai tan ka nu le ka pa u te tan, ka u te jouse ji nei tan, nu hinkho tabang ka nei ahi. Lekha sim toh, natoh toh, houbung a chowkidar toh toh, Sunday school teacher, akah le youth secretary toh, tai kan toh khom mana, nal tah hinkho kan man chu. Ahile khangdong hina jal a chun, gollhang phalou jong kitoh kha jing. Hiche gollhang a chun, chonsetpi dinga eijol jong um ahi. Ahivang ken kana chepi chu mihem in amu lou jong, Pathen in amu e ti hi kana sei jing. Pathen in eina huhdoh jing ahi. Hitabanga, Pathen a ging ho, Pathen kana ging kha jeh chun Pathen in ka pengthah lou vangin na, eina huhdoh jing, eina che jing ahi. Ka loi ho kei sanga hoi bol thei jo ho chu, kitah louvin, adongma ho toh, chonset hinkho mang jing ahi. Ahile tua ka lungvet nan amaho chu, hiti sei da, jinei phat jong jinei pouvin, ajinei ho jong agenthei uvin, mejoh hon apang uvin, abang loi chu tehse toh kicheng in, ajipa hung thi kit meithai a um na, hiti hin hinkho kitah lou ho chu um chan ka mu e. Chu hi ka vet nan o, David banga khangdong laiya, Pakai anga kitah ho Pathen in vang donlou e koi koi ti chu, kei hinkho jong ka mun Pathen ka thangvah e. Tuni hin khangdong ho jong i kitilkhou nau hi na. Na lekha sim chu Pakai lungthei hi na na. Na lekha sim ahilou le, nungah gollhang in kho na kitah na. Chule, neh le doh na, na themna. Na hinkho man jouse chu Pathen na vet na. Ama hi dopsang thei nai ti nan dopsang David banga nang jong Pathen nan dopsang ding ahi. Hichun David hinkho a kitilkhou utin, i hinkho hoitah in mang utin, Pathen thilkong hi khohsah utin. Pathen hi, eiho hi pengthah ham pengthah lou ham ti kihe lou, kimuna dia jong pan kila lou na. Ka nei teitei dia ta i lungthim pumpi a ma le, kem hi hi jong le kipengthah thei hi na. A lungthim pumpi a gun ho chu amu teitei ding ahi. Hichu i neidoh teng uva le chun, kihing sot jong le khoh talou, kihing chom jong le khoh talou, kivaicha jong le khoh lou, kihou jong le khoh lou ahi na. Hijeh chun Matthew bung 6 chang 33 a chun ipi sei em ti ahile, koi kisihsah pen a mi simsah le chungleng vachate khu ngaito uvin. Tu le tu pouvin, at le at pouvin, na pauvin avah nai. Molhoi pa khu ngaito uvin. Amaho khu jinga gop lha dei bouve, ahivang hoitah a jeng hoi. Solomon chu loupina jouse akivon vangin, hiche jinga gop lha ding tabang akivon von vei doh jou poi. Chungleng vacha ban kavah a, molhoi pa ban kajep mai le, nangho khuti ho sanga lujo nahi lou ham, Pathen thangvah in umhen na. Nangho chu keiman kapeh thei nahi ve, kangailut pen nahi ve, ijakai kapeh thei nahi ve, ahivangin ati chu na. Kapeh ding nahi ve ati jeng pon ahi, ahivangin ati chu. Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin ati chu. Ama gam le chonphatna chu ipi ham ti ahile, pengthahna hi ahi na. Huhhingna i nei teng uva ahile, ama gam mi hi tauvin ahi na. Ama gam i mu nau ahi ta hi i pengthah ni. Hiche ni teng chule Pakai in van gam a i min u ajih lutna. Melchihna mahal min a kimu thei lou, cha hina mahal eimang dan uva. Leiset a i um vang chu van mi hi tauvin ahi na. I pengthah ni uva hi. Hiche nia pat a chu van mi hiuvin agam chu imu u ahitan, chonphatna iti teng ahile, pengthah lou a, itibangin chonpha jong leu hen, Pathen in chonse eiti thotho ahi na. Tunin chonphat ijat bol u hen lang, missionary sotnan, alak lak in pan lau hen lang, missionary 10, 20, 100 kisot doh jongle, i pengthah lou a le chonse chu panna bei ahi na. Leiset lam malsomna vang chu ichan ding u ahin, van gam vang ichan thotho lou ding u ahi. Sum a chohdoh thei ahipoi na. Lungset man a tahsan vang a huhhing a um nahi pouve, ati ahi. Hiche huhhingna i nei lou uva ahile, Pakai in chonpha eisim lou ahin, chonpha tah a i kigel vang a chonse ihiuvin ahi. Hiche cross a chu i chonset u athen teng le bou, Pakai in chonpha eiti ding u ahin, hijeh chun amasatah a ama gam le chonphatna holna dinga, tuna hitobang camp i bol u hi. Pathen thangvah um lheh jengin, tuchung i program Pakai Pathen phatthei boh hen lang, nangho jong thanom tah in hung pang uvin lang, Pathen koma tao pumin, taona hatna a iche toh, taona hatlouna a iche hi kibang lou ahi na. Taona hung pon tho jeng a kei le hen ho jong, Pathen in eimangchan ding i program ho, Pathen in eiho jong Pathen phatthei boh hen. Tuna isei u, seikhel u Pathen in eingai un tin, seikhel u Pathen in boncha ding phatthei boh pi tau hen, kakipah e chan tante.